Azul. Akka tettwalim, xla ddeɛwa, attan 6. Ass-akini, wass lḥedd. Aql-aɣ rrif n monument. Allah yerḥem ccuhada. Attan 6:10 exactement. Silence complet. Ḥaca imɣaren yettẓallan i d-yettekkaren i teswiɛt am takini. Imẓallan qqlen akk ṭṭsen. Les images, tamdint n Tizi Uzzu si tṣebḥit. Voilà, d talemmast n temdint i ɣur netteddu, après la deuxième trémie, en venant d'Alger. Voilà, d akken yella utunsi, la boucherie-ina d tamezwarut i ifettḥen. Zeɛma lxedma 24 sur 24, mais daymen ttafeɣ-tt-id tefteḥ. Café de l'Union. Café de l'Union, bien sûr. Wall Street. Voilà. Aql-aɣ netteddu, subḥanak Allah. Attan 6 déjà xedmen imezwura la chaîne bac ad kecmen ar yiwet lbanka. Eh oui. Ilaq ad d-tekkreḍ zik. Voilà, aql-aɣ i centre-ville tura akkagi. Bdan tteffɣen-d ɛla kulli ḥal yimdanen tura. Aw, semmeḍ lḥal kra i tṣebḥit akini. La Grande Rue takini. Qqaren-as la Grande Rue. Voilà, le rond-point. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim, Tizi Uzzu. Belqasem i Muḥend Saɛid. Ad t-id-ɛiwdeɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ. Belqasem i Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu.